Contact. Et j'aime pas, ouais, la fille elle s'appelle Marina Patis, elle fait des gâteaux tout le temps, mais elle aime pas les gâteaux. C'est incroyable, c'est les desserts. C'est incroyable. C'est l'hôpital qui se fout de l'hôpital de la charité. Hop, ça, on va le décaler sur le déco. Moi j'adore les desserts et je les mange. Ben oui. Ah, c'est comme ça, tous les goûts sont dans la nature. Il y en a qui aiment, il y en a qui aiment pas, il y en a qui font, il y en a qui font pas. Ouais, c'est sûr, je peux pas skip. Enfin, je peux pas rentrer dans ma tête. Ah voilà, c'est ça que je vais faire. Alors, j'aurais mis la chanson, du coup on va peut-être deux fois les mêmes chansons, mais c'est parce que j'aime trop ces chansons. Hop, ça, on le met sur le déco. On va sortir donc cette tarte, c'est le cuite. Yes. L'amour s'est glissé dans mon cœur en plein sommeil. L'huile de tes yeux comme un soleil. Pas de repas sans dessert. Ah, sur ça, je suis pas d'accord, Chérine. C'est bien quand il y a un dessert, mais des fois... Moi, je peux prendre un repas sans dessert, c'est pas un problème. Si le repas, il a fait le taf, le dessert, vraiment, c'est pas un souci. Hein. Où je vais mettre ça? Où je vais poser ça? Se rencontrer, se rire sans livrer au goût de nos baisers. Je promets de ne te trahir, de ne plus mentir. Je n'aurai pas la paix tant que je ne te sentirai pas. Qu'un sourire c'est de moi. J'ai besoin de tes grâces. J'ai besoin de tout ton aide. Et plus jamais me laisse. Non, c'est de moi. J'ai besoin de ta tendresse. Entre les miennes. Je suis en train de faire n'importe quoi. Waouh, c'est chaud. C'est pas comme ça on avait des gants sinon. Putain, il est où le gant? Comme tout à l'heure j'ai fait une masterclass, j'ai pas éteint le four. C'est de moi. Il est quelle heure là en fait? Donne faim, tu me suis. Ça va toi aussi, tu n'as pas l'impression que tout le monde te suit. Ça se voit, tu es une star. Tu vois, il n'y a que les stars qu'on suit. C'est parce que tu es une star, Fiola, on t'a dit. Ouais, non, moi je suis pas une star. De ouf, en plus, pour vraiment, il est là depuis. Ah, moi je suis pas une star, rien du tout, moi. Avec mes 200 follow et mes 50 subs là. D'ailleurs à 200 subs, je fais des lives pendant le Ramadan qui se déroulera au mois d'avril. Ce sera des lives du Ramadan. Oh! Vraiment, des fois, dans la catégorie stupide, c'est le meilleur. Bon, ça, on va le mettre sur le teco. On va finir le salé. Yes. Enfin, je fais Ramadan. Je jeûne pendant le mois du Ramadan, oui. Waouh, tellement quelle chose ça. J'ai trop de mal, je sais pas comment tu fais. Ben après pour moi c'est pas, c'est comment tu fais des fois. Souvent ouais, quand on me pose la question, tu vois, c'est une histoire pour moi, enfin il y a pas de difficulté en fait.
après, je vois pas, moi, enfin, c'est normal, quoi, ça fait partie du game. C'est pas, oui, enfin, quand je dis y a pas de difficulté, non, c'est pas, y a pas de difficulté, mais genre, ben, ça fait partie du truc. Et aussi, enfin, quand tu jeûnes, c'est par conviction, par foi. Donc, quand tu as la foi, après, tu ferais n'importe quoi. En fait, tu fais n'importe quoi, quoi. Euh, J'en étais où? J'ai dit, je finis le salé. Donc, on va prendre la planche.